الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pagi hari ini kita diberi kesempatan, begitu juga kepada iman, sehingga kita dapat menuju di rumah Allah untuk melaksanakan salat Idul Adha 1445 Hijriah atau bertepatan dengan 17 Juni 2024 Masehi. Selawat serta salam marilah kita panjatkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina. Baik, jamaah salat Id yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kami akan menyampaikan beberapa susunan acara pelaksanaan salat Id pagi hari ini. Yang pertama yaitu pengedar celengan dari pihak jamaah laki-laki Al Ghazali berpasangan dengan Vicky Ahmad. Selanjutnya Muhajir Basri berpasangan dengan Muhammad Anas Asad. Kami ulangi, untuk jamaah laki-laki, Al Ghazali berpasangan dengan Vicky Ahmad. Selanjutnya Muhajir Basri berpasangan dengan Muhammad Anas Asad. Selanjutnya untuk jamaah laki perempuan, Nur Alfiah berpasangan dengan Risna Susan. Syafa Salsabila berpasangan dengan Nurul Febriani. Kami ulangi, untuk pengedar jamaah perempuan, Nur Alfiah berpasangan dengan Risna Susan. Selanjutnya, Syafa Salsabila berpasangan dengan Nurul Febriani. Sedangkan untuk mappakedde atau tata cara pelaksanaan salat Id disampaikan oleh Muhammad Ferdi Masa. Selanjutnya, imam salat Id oleh Muhammad Rizky Ambotang. Selanjutnya, mubalaghah Muhammad Akil Daud. Sedangkan untuk khatib, Al-Hafiz Herdianto Hasil, S.Pd. Itulah beberapa susunan acara pagi hari ini untuk pelaksanaan salat Id. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, pertama-tama kita memanjatkan puji dan syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberi kita kesehatan dan kenikmatan sehingga kita masih sempat hadir di tempat yang penuh barakah ini untuk melaksanakan salat sunnah Idul Adha secara berjamaah. Salawat serta salam tak lupa juga kita kirimkan kepada Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Nabi iya engka riakkacueri nennia iya engka riharapkan memberi syafaat di hari kemudian kelak. Alhamdulillah, jadi engkaku tettong riolo alebbiretta maneng, maelo kapalettukekki tata carana sempajang sunna alleppereng karobata. Iyanaritu yang pertama, niat. Na iya mua niatna, iyanaritu usalli sunnatan Idul Adha rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Jadi upakkoling pemeng, na iya mua niatna, iyanaritu usalli sunnatan Idul Adha rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Narekko maeloki pabbahasa Ogi, wedding mato. Na iya mua bahasa Ogina, iyanaritu wakkatta massempajang sunna alleppereng karoba duang rakang makkacueri imangnge nakarena Puang Allahu Ta'ala. Jadi ufakkoni femeng, narekko maeloki pabbahasa Ogi wajib mato. Na iya mua bahasa Ogina iyanaritu wakkatta massempajang sunna alleppereng karoba duang rakang makkacue ri imam e nakarna Puang Allahu Ta'ala. Nainappa kita kabbere pertama, Allahu Akbar. Ibacani doa iftitah. Iyanaritu, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila, dan seterusnya. Nainappa takabbere ki sifemeng, Allahu Akbar. Nainappa ribacani, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar, dan seterusnya. Jadi, wakkafetu ki takabbere pada rakaat pertama, saliwengi takabbere mammulangi, nennia wakkalima ki takabbere pada rakaat kedua. Jadi, pakkoling femeng, wakkafetu ki takabbere pada rakaat pertama, saliwengi takabbere mammulangi, nennia wakkalima ki takabbere pada rakaat kedua. صلوا سنة عيد الأضحى رحمكم الله. الله أكبر، الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ولك الحمد. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة، وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah. Sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa 'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadzal yawma 'idan lil muttaqin wa ja'ala 'idal adha syi'aran lil muslimin wa ja'ala ibadatal hajji hudan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin, basyiran wa nazira, wa da'iyan ila Allah bi idznihi wa sirajan munira. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bittaqwallah, faqad fazal muttaqun. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Kaum muslimin, sidang jamaah Idul Adha yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada hari ini kita masih sempat bersama-sama merayakan hari raya yang agung ini dengan senang dan gembira, sehingga kita masih dapat bersilaturahmi dan mengucapkan tahmid dan takbir sebagai tanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala puji bagi Engkau, ya Tuhan kami. Alangkah besarnya hari raya Idul Adha ini. Untuk itu, kami memuji-Mu dengan tiada henti-hentinya, mengucapkan takbir kepada-Mu, ya Allah. Tidak peduli di mana saja kami berada. Allahu Akbar bergema di gunung-gunung dan di kampung-kampung. Allahu Akbar menderu di desa-desa sampai ke kota-kota. Karena memang Engkau besar, tidak ada yang besar dan kuasa, hanyalah Engkau, ya Allah, ya Rabbi, ya Rahman. Sininna umma selleng malebbi engka riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Tenri sedding, tenri rasa, narapini 20, 10 essona, gangka labe'na uleng Ramalang, uleng tampungengngi rokong maeppana agama sellengnge, samanna risedding, engka mopi tabbajo-bajo riolota. Sempajang tarawe sibawa puasa Ramalangnge nennia hikmana alleppereng pittarae, nasaba tenrisedding mua assisellengenna wettue, pellae nennia cekke'e, pettangnge na tajangnge, tikkae na bosie, nyamengnge nennia sussae, iye engka mancaji papparengngerang nennia pappattike lao ri idi maneng. Makkeda, ri wettu masagenata, engka matu sewa wettu napoleki acifikeng. Ri wettu tuota, engka sewa wettu matu napoleki amatengeng. Ri wettu madisitta, engka sewa wettu matu napoleki lasa. Ri wettu malolota, engka sewa wettu matu napoleki atoangeng. Ri wettu mawatatta, engka sewa wettu matu napoleki alemmangeng. Ri wettu mapparentata, engka sewa wettu matu idi tosi riparenta. Sining umma selleng malebbi engka rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro, ri wettu madisitta, masagenata, malolona tubutta, topajiatta, ananatta, tapada sadari memenni aleta, tasessekeng memenni atassalatta mappura laloe, nasaba ritobakenna dosa-dosata. Makkeda Pangulutta Umar, "Hasabu anfusakum qabla an tuhasabu." Kira-kira memenni alemu riolo tenre kira-kiramu ri Puang Allah Ta'ala. Sining umma selleng malebbi engka rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna iyewe essoe, dua tellu kajajiang maraja ri lalenna iyewe lino, iye mancaji tanra alebbirenna nennia arajangenna sellengnge, pada mui ritu mannessae nennia mallinrungnge. Mula-mulanna koritu, kajajiang maraja ri lalenna iyewe essoe, iyanaritu engkana saisanna silessureng selletta menre papole pakkasiwiang hajjie. Nasaba iyaro hajjie saisa pakkasiwiang maraja, nasaba tennia watakkalemi bawang makkasiwiang pada sempajangnge, tennia to waramparang bawang makkasiwiang pada sekke'e, niyakia pakkasiwiang watakkale sibawa waramparang makkutoparo pemeng wettunna sibawa onronna de napada sempajangnge. Sekke'e sembarang yonroi wedding maneng riyonroi papolei. Narimakkuannanaro, namaloppo senna hadiah appala rijancingengnge ri Puang Allah Ta'ala, tau papolengngi hajjie, pada toha makkedana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazau illal jannah." Bettuanna koritu, naiya hajjie ritarimae, de gaga pamale'na sangadinna mua suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sininna silessureng selletta engka papole pakkasiwiang hajjie, iye taungnge iwenni pada engka manenni wokko ri padang Arafah. Matteru mabbenni ri Musdalifah, iyewe essoe engka manenni maddeppungeng ri Mina pada pasilennerengngi akkarobanna. Nainappa simata napalla-pallangngi lao ri Puang Allah Ta'ala, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak, bihijjatin haqqan ta'budan wa riqqa." Eh Puang, engkana manye papole bali pattampamu, Puang. Eh Puang, engkana manye passukku iya sellengekku. De gaga kongsi tappunne, Puang, majeppu sininna pappojie nennia pappinyamengnge appunnangetta maneng, Puang. Idi'mi makuasa, de gaga laingnge. Iya manenna pakkasiwiangnge, idi manengmi uparennu, Puang. Napalekkoniro mannessa tongeng-tongeng appada-padangenna rupa tauwe nennia Puang Allah Ta'ala, de natangnga asogireng, de natangnga apatireng nennia ri pangka'na, iyakepaha komi ri amala'na ritu, pada toha ri makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Bettuanna koritu, majeppu Puang Allah Ta'ala, de natangnga noro yakessingenna tappamu, nennia megana waramparammu, asogiremmu, nekia Puang Allah Ta'ala mattangngami lao ri atimmu nennia amala'mu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Jaji, upepaha nennia alabangeng paha nappunnai tau engkae pasilennerengngi rokong malimanna agama asellengengnge, nakarena Puang Allahu Ta'ala nakkattai simata. Nasaba napahang madecengngi makkeda, majeppunna ritu tau pasilennereng pakkasiwiang hajjie, narekko engkani natarima Puang Allahu Ta'ala, majeppu engkani ritu mapacci tongeng-tongeng pole riasengnge dosa, pada toha apaccingenna anana bunga jajie rijajiangngi pole ri babuana indo'na koritu. Makaduanna, kajiang toi iyawe essoe ri sesena umma sellengnge pada pasilennereng sempajang allepperekkarobana ri gau engkana massama-samang pakarajai Puang Allahu Ta'ala nasibai kalimat Allahu Akbar, ye manennaro saisa tanra asseddi-seddingenna umma sellengnge. Jadi, idi umma sellengnge, de naweddikki situna-tunai, detto nasipatokki engka maraja akka nasaba abattirenna, nasaba pangka'na, nennia asogirenna. Narekko engkaki umma selleng, mattentuni mabelaki pole ri sifa purai rampe denre. Nasaba apolengetta seddimi bawang, iyanaritu pole manekki ri tanae. Pada toha narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-nasu min Adama wa Adamu min turab, la fadla li arabiyyi ala a'jamiyyi wa la li abyadi ala aswadi, inna akramakum indallahi atqakum." Na iya rupa tauwe pole manenni ri Nabi Adam, na iya Nabi Adam pole ri tanae. Degaga pallebbireng nappunnai bangsa Ara'e, na bangsa Ajangnge, nennia deto pallebbireng nappunnai tau makkoli maputewe, na makkoli mabolongnge. Naekia majeppu masero lebbi ri Puang Allah Ta'ala tau, iyanaritu tau marajae lao ri Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sininna umma selleng malebbi engka ri masere Puang Allah Ta'ala. Makatellunna, saisa topi pakkasiwiang masero lebbi ripapole ri lalenna iyewe essoe. Rimunri purana ribaca katobbae, nennia tellungngesso ri monrinna, iyanaritu akkarobangnge aggere, iya pentingnge napapole sininna umma selleng masagenae. Nainappa nabbage-bage jukuna lao ri to mamalae, tau kasi-asie, kue topa ri lainnae pemeng. Naiya mua ri akkarobangnge, pada-padanna sapi, tedong, iya makkiemmuru lebbi 2 taung. Yarega bembe, yarega bembala, iya makkiemmuru lebbi sitaung. Sibawa iya panessa narekko sekkellingai, madisingi ponco'na ada, degaga caca'na. Naiya akkorobangnge, maladde nappatu-patukeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri makkedana, "Man wajada sa'atan an yudahhi wa lam yudahhi falan yuqrabanna musallana." Nigi-nigi lolongeng asagenangeng nawedding makkaroba, nalulu de nakkaroba, aja lalo naddepperi onro assempajangengnge. Napakua pentingenna ripapole akkarobangnge, samanna Nabitta nassakkarengngi umma'na iye masagae makkaroba nalulu de nanakkaroba. Makkeda to Nabitta, naiya to makkarobae riwale ri Puang Allah Ta'ala tungke-tungke tasseddi bulu-bulunna olokolo ri akkarobangnge, seddi to deceng pamale'na. Iyanaro saba'na akkarobangnge na de naengka natettangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narimakkuannanaro, aja lalo takkeddikengngi dalletta nawerekki Puang Allah Ta'ala. Sininna umma selleng marapi Puang Allah Ta'ala. Dua pakkasiwiang pura rirampe, iyanaritu hajjie nennia akkarobangnge pole ri Nabi Ibrahim, iyanaritu peristiwa marana mallibine, nasaba iyaro Nabi Ibrahim alena ambo ri sesena agamae, nasaba iyaro idi rupa tauwe engka tellu ambotta, iyanaritu ambotta ri sesena tubu kassara'e, iyanaritu pangulutta Nabi Adam. Nasaba alena mula-mula tau napancaji Puang Allah Ta'ala. Ambotta ri sesena nyawae, pammasewe, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba alena mancaji pammase ri yamanenna alangnge. Ambotta ri sesena agamae, iyanaritu Nabi Ibrahim. Mula-mula mebbu masiji ri lebo'na tanae, deppa gaga masiji ri yolona ri wettu Nabi Adam. Makkutoparo pemeng ri wettunna Nabi Idris nennia Nabi Nuh, de maneppa gaga masiji wettuero. Iya mani nengka masiji ribangung, alena mani pangulutta Nabi Ibrahim ilanti mancaji suro. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin." Naiya sitongeng-tongenna, mula-mula masiji ri lebo'na tanae ribangung untu rupa tauwe, iyanaritu masijie tana Mekka mabarakka'e, nennia mancaji appatiroang ri lebo'na alangnge. Narimakkuannanaro, napakkua alebbirenna masiji ri tana Mekka, yarega Ka'bae, ritami bawang 20 appalanna rilolongeng, narekko to mattawafe, 80-na appalanna. Narekko to massempajang berejama sisa ri masijie tana Mekka, wekka 100 pasebbu to massempajang ri masiji laingnge napada appalanna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Jamaah Id yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkarobangnge, alena to pangulutta Nabi Ibrahim, nassabari, nasereakengngi, nato makkaroba, nasaba ri wettunna pura massumbangeng maneng waramparanna pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Iye siaga egana, nasaba pura pangulutta Nabi Ibrahim makkaroba, 1000 bembe, 300 sapi, nennia 100 unta, na de nakkattai sangadinna Puang Allahu Ta'ala. Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya manennaro pura wakkarobangnge, temmaka mopa ringenna ri seseku." Nainappa mattanro pangulutta Nabi Ibrahim makkedana, "Wallahu law kana li bani li adzbahna fi sabilillah." Na engka Puang Allah Ta'ala, bennengnge engka anakku kaminang upoji, detto tekkuakkarobanna ri laleng napurie ri Puang Allah Ta'ala. Naiya ri wettu riwerenna dalle Nabi Ibrahim ana, ripasangerini tanrona, aga ripannippina, risuro kere makkarobangngi anakna. Selama tellumpenni mannippi, naiya wenni paccappureng mannippinna pangulutta Nabi Ibrahim, nasitujuangngi wettu maasera ompona Zulhijjah. Aga najeppu tongeng-tongenni Nabi Ibrahim makkeda parentana pole ri Puang Allahu Ta'ala, narisereakengngi essoero, esso Arafah. Naiya tosi maseppulona ompona Zulhijjah ritella Yaumun Nahr, esso aggereseng, nasaba iyaro essoe nagerei anakna Nabi Ibrahim. Naiya ri wettu maelona pangulutta Nabi Ibrahim gerei anakna, malani piso sibawa tulu, naubbini anakna lao ri empenna bulu ri Mina. Aga nallolesuna Iblis rau podangngi pangulutta Nabi Ibrahim marana mallibine, sarekkuammengngi aja napugau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Naiyakia pangulutta Nabi Ibrahim marana mallibine, de naturusi, bahkan narempa Iblis. Nainappa Nabi Ismail toma makkeda, "Sami'na wa ata'na," riengkalingai yarega riturusi parentana Puang Allah Ta'ala. Na de gaga tau-tauna Nabi Ismail sikalice melo rigere nasaba tanrena atturunna ri Puang Allah Ta'ala nennia ri tomatoanna. Nennia nasaba tattaneng mettoni ri laleng atinna atturue ri parentana Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sidang jamaah Idul Adha yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiya ri wettu purana nappaseng pangulutta Nabi Ismail ri pangulutta Ibrahim, pada toha biasa irampe, mappesona na iya dua ri Puang Allah Ta'ala, nennia napaliu toni ritu Nabi Ibrahim anakna. Naiyakia ri wettu isoronna pisoe, de namelo makkanre pisoe. Bahkan menurut sebuah riwayat, mettei pisoe makkeda, "E Ibrahim, musoroka manrei ellonna Ismail, naiyakia nancakka puakku manre ellonna." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya Ibrahim, qad saddaqta ru'yaya, inna kadzalika najzil muhsinin." Eh Ibrahim, majeppu mupaddupa tu nippimmu, na majeppu kiwala na sininna tau mappadecengnge. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Jaji, Nabi Ibrahim nalolongenni siaga egana asalamakeng, salama'ni ri pole akkanrenna apie ri wettu ritununna api ri raja makkobbawangnge. Nennia salama'ni ana'na pole ri aggeresenna pisoe, sibawa riangaku toi seisa ata matturu ri parentana Puang Allah Ta'ala, nasaba bennengnge de naturusi parentana Puang Allah Ta'ala, wedding jaji mate mutoi ana'na na de naturusi parentana Puang Allah Ta'ala. Mammuare'i hikmah pengorbananna Nabi Ibrahim mancaji contoh akkalebarakeng pada ri idi maneng, terutama engka masagenae ri sesena, aja natea makkorobangngi asagenangenna assala parentana Puang Allah Ta'ala. Jaji, sininna tomatoa malebbiku engka hadere, pada alani contoh ri pangulutta Nabi Ibrahim marana mallibine. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Jaji narimakkuannanaro, idi engkae mopa tomatoatta, appadeceng laloki rao ri alena, nasaba ajjakkammaha melo mopi mita tomatoatta nasalaini. Maga napeddina irita tau ana biu-biue, tennapunnai ambo nennia indo. Jaji, magapi natotea patettikengngi uwe mata mengngerangngi pangkauketta ri tau pajajiatta. Nasaba naiya dosae ri tau pajajiatta, de naddampengekki Puang Allah Ta'ala, sangadinna idi pellesu melo addampeng ri alena. Jaji, tapaloro laloni limatta mewe majjama tau pajajiatta, aja tamawewe, aja tabongko, sarekkuammengngi nato salama ri lino, lebbi-lebbipa ri ahera matti. Narekko purani mello addampeng ri tomatoatta, nampani lesuki mello addampeng lao ri Puang Allah Ta'ala, nampaki mancaji to tongeng-tongeng pole ri dosa-dosa, insya Allah. Jaji, narekko to pada lesuna matu lao ri bolata, sibola-boleta, lao mello addampeng ri yolona to pajajiatta, na to pada mello doangengngi makkeda, "Allahummaghfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Makkutoparo narampe anre gurutta Al-Hajj Abdul Malik. Ri lalenna kitta'e, 10 ada pangajana anre gurutta pahikmai. Naiya tau madorakae ri to pajajianna, masitta'i nalolongeng paccallanna ri lino, nennia ritarongettoi paccallanna ri ahera. Makaduanna, naiya tau masere atie, nanrei decengnge, nasaju namatti ri ahera. Naiya tosi to takabboro'e, masitta'i mabbuang pangka'na ri lino, nennia detto riputtama ri suruga, matti ri ahera. Naiya tosi pacceccerengnge, malomoi napolei amatengeng tenrisanna-sanna ri lino, nennia ripaccuettoi ri setangnge muttama ri naraka matti ri ahera. Naiya tosi madorakae ri anre gurunna, de nulle lolongengngi asalamakeng matti ri ahera. Naiya makkunrai madoraka ri lakkainna, de nulle mitai asennangeng ri lino, nennia detto nulle muttama ri suruga ri ahera, sangadinna purapi ricalla ri lalenna ranaka. Naiya to engkai inrenna namate, risioi ri laleng kuburu, gangkanna pura pariwajareng inrenna. Naiya to maegae dosana ri padanna rupa tau, bangkoro'i matti ri esso ri monrinna, nasaba riakkamajareng manengngi ri amala'na. Naiya tosi tau mangoae, sajui paccappurenna, makkeda adanna tomatoae, ngoa ri mulanna, makella-kella tengngana, sapuri pale cappa'na. Naiya tosi masekke'e, makeddi'e, mabele pole ri padanna rupa tau, mabele to pole ri Puang Allah Ta'ala, lebbi-lebbi fa mabele pole ri suruga, macawe ri naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro, pada winru manenni lopi tonangeng, bokong temmawari, Nasaba tasi maloang rioloi, maloang temmakkewiring, malamung temmakkegangka, nairing anging temmaka kencang, nabombang temmaka raja, napallawangeng temmaka mabela, nasompereng tenrigangka. Jaji, tapassadia memenni aleta pitu sewwa-sewwa. Tiwi memenni pabbaja laleng, mumasagena lolangemmu ri ahera. Tiwi memenni ampe makessing, muappei ri lalenna kuburu'e. Tiwi memenni paddenring sekke, muaddenringengngi ri pellana api ranaka. Tiwi memenni passalimu temmacekke, muassalifu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Tiwi memenni lampu teppedde, mupancajiwi sulo ri petta kafe'e, temmapajangnge muttama ri suruga. Tiwi memenni bokong temmawari, muanre temmalufu, iyanaritu amala madecetta. Tiwi memenni uwe macinnong, muinungngi temmadekka. Nenniya lima sewwa-sewwa, aja lalo nasalaiki. Aja lalo nasalaiki lampu teppedde, iyanaritu tau ri Puang Allahu Ta'ala. Aja lalo nasalaiki bujung temmetti, iyanaritu paddissengengnge. Aja lalo nasalaiki pakeang temmalusa, iyanaritu teppe'e lao ri Puang Allahu Ta'ala. Aja lalo nasalaiki bokong temmawari, iyanaritu amala madecengnge. Aja lalo nasalaiki tonangeng malessi, iyanaritu paringngerangnge lao ri Puang Allahu Ta'ala. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الله أكبر. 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 لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بنفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم افتح علينا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب السلامة وأبواب الصحة وأبواب الجنة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب هب لي من الصالحين. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terkait dengan suasana banjir pada tahun ini, alhamdulillah, kita bersyukur melihat para jemaah, dia selalu antusias terhadap dengan ibadah Idul Adha ini dengan kepercayaan pada Allah, sehingga dia tak mengenal namanya banjir, sehingga berbondong-bondong untuk menuju ke rumah Allah untuk melaksanakan ibadah sunat salat Idul Adha. Meskipun dalam keadaan banjir, jamaah antusias untuk memakai perahu menuju ke masjid. Sudah berapa hari? Banjirnya sekitar hampir 2 bulan. Hampir 2 bulan banjirnya. Kedalaman air di daerah lain? Kedalaman banjir sekitar 150 sentimeter untuk di daerah Kelurahan Lelo. Berapa penduduk yang terkena banjir? Sesuai dengan data-data yang saya ketahui, rumah penduduk yang terendam banjir di lingkungan Barorai sekitar 257 rumah yang terendam, tanpa terkecuali juga di lingkungan Baru Alau. Tentunya saya memberikan pesan kepada seluruh masyarakat yang terendam banjir, terutamanya juga dengan dua kelurahan ini, Kelurahan Salomenraleng dan Kelurahan Lelo, untuk menghimbau kepada orang tua agar untuk mengantisipasi anaknya, jangan sampai seperti tahun-tahun lalu ada korban banjir. Olehnya itu, perlu kita mengantisipasi anak-anak kita. Tentunya juga saya mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh masyarakat Kelurahan Lelo dengan adanya ini sapi kurban, ada delapan ekor sapi yang akan kami sembelih besok, insya Allah, di Hari Raya Idul Adha ini. Alhamdulillah, kita lihat sekarang banyak perahu, mungkin 80% naik semua, menunaikan salat Idul Adha. Apakah setiap tahun begini, Pak? Iya, setiap tahun banjir sekitar bulan 5, bulan 6, bulan 7. Itu musimnya musim banjir. Jadi warga masyarakat sini sudah terbiasa, Pak, ya? Memang sudah terbiasa. Karena langganan banjir di sini, hilir, itulah keadaannya sekarang di kelurahan kami, di Kelurahan Lelo ini.